سلام، من دکتر اردشیر بابکنیا هستم که همراه با همکار عزیز و ارجمندم دکتر جاشوا برگر. Hello everyone. Hello Josh. که با من در مرکز نازایی چا فرتیلیتی سنتر همکاری میکنن یا من با ایشون همکاری میکنم. در یک ساعتی که در پیش داریم راجع به مسائل مختلف نازایی صحبت خواهیم کرد. چه پیشرفتایی ظرف 10-20 سال گذشته نصیب ما شده که میتونیم به کسایی که دوست دارن بچه دار بشن بهشون کمک بکنیم و راجع به پدیده های جدید و روش های جدید همدیگر رو آگاه بکنیم. در برنامه های گذشته راجع به علل نازایی، راجع به روش های مختلف صحبت کردیم و بیشتر در 2-3 برنامه شاید نیم ساعت اول برنامه رو اختصاص دادیم به اون چیزی که در فارسی ما بهش میگیم بچه های لوله آزمایشگاه، تست تو بیبی یا لغت علمیش از این ویترو فرتیلیزیشن که به طور خلاصه بهش میگن IVF. صحبت کردیم که این واقعا بدون معنا نیست که بچه در لوله آزمایش بزرگ میشه، رشد میکنه. همونجوری که قبلا هم گفتم ما در این روش تخمک رو از تخمدان مادر میگیریم و پس از آماده کردن در یک بشقاب‌های پلاستیک کوچولویی که همونجوری که میبینین در بین 2 انگشت من قرار داده، این تخمک رو میذاریم و در اطراف اون یه مقداری اسپرم یا نطفه مرد رو میریزیم و این دوتا با همدیگه امتزاج که کردن، لقاح که انجام شد، یعنی یه دونه اسپرم وقتی وارد تخمک شد و تبدیل به جنین شد، جنین روزهای اول، دوم، سوم، چهارم مرتبا رشد میکنه، تقسیم پیدا میکنه سلولاش از 1 سلول به 2 سلول، 4 8 16 32 همینطور تا روز 5 به بیش از 150 180 سلول میرسه و اون زمانی است که ما به آرامی با یک لوله باریکی که بنزه مغز مداد هست اون جنین رو به آرامی و به راحتی وارد رحم میکنیم، به این امید که جنین به لایه داخلی رحم بچسبه و شروع کنه به رشد و چند ماه آینده یک بچه ناز و نازنین به مادری که دلش میخواد بچه دار بشه ما هدیه بکنیم، ما بهشون این بچه این فرزند رو بهشون بدیم. امشب من میخوام از دکتر برگر یک سوال بکنم که سوالی است که خیلی این روزها انجام میشه، از سوال میشه از ما و اونم راجع به بالا رفتن سن و نازاییه که چرا به طور مثال حد اکثر حامله شدن، قدرت حامله شدن در چه سالیه و این از چه سالی شروع میکنه به پایین اومدن و اون یک پدیده است، یه چیزی هست که بهش میگن ساعت بیولوژیک biological clock که درست مثل من مقایسش کردم به آفتاب، مثل که آفتاب ساعت 6 صبح 7 صبح طلوع میکنه، ساعت 12 ظهر به حد اکثر شدت و گرمای خودش میرسه، تابندگی خودش میرسه و بعد از ظهر شروع میکنه به پایین اومدن تا اینکه ساعت 6-7 بعد از ظهر بستگی به روز و ماه سال شروع میکنه به غروب کردن. من از دکتر برگر الان این سوال میکنم که ایشون به انگلیسی جواب خواهند داد و من جواب ایشون رو به فارسی ترجمه خواهم کرد. Josh, we're going to talk about the biological clock. That's a great topic. Yeah. Would you be kind enough to explain
what it means, and how should I explain that to our audience? Absolutely. The biological clock that everyone talks about, that daughters feel as they're getting older, their mothers are talking about it, they're talking to their daughters saying, your biological clock is ticking, it's time to make a decision, choose the right partner, have a family, and move on. These are the biological clock is actually your ovaries and the eggs that are sitting there in your ovaries. Remember that unlike men, women have eggs, and these eggs are at their highest level, the highest number, when you're in your mother's womb. You have about 6 to 7 million eggs at about 5 months in your mother's womb. By the time that you're born, you lose about 80% of those, and you're down to about 1 million. In between birth and puberty, you drop down to 300,000 to 400,000. Over a woman's lifetime, her reproductive years, she'll ovulate approximately 400 or 450 times in her lifetime. By the time that a woman reaches 37 years old, you're down to about 25,000 eggs that are sitting there. That's why people are saying your biological clock is ticking. There aren't as many left. It's not just how many are left, though, that's important. It's the quality of those eggs that are left. So the quality, what does that mean, really? Well, imagine an egg that you have in your refrigerator, and it's sitting there in the rack. You go out and you buy a new dozen of eggs. You put it into the refrigerator and you mix up those eggs. Well, the one that's been sitting there for a month now might sit there for another month. And then another month after that, as you go through, it's rotten on the inside. But you can't tell from the outside. You still feel fresh. It still looks good. The same color white shell. But the inside, the quality of that egg is not going to be good. So the age of a woman is very important in terms of her likelihood of success. What they talk about in general is chromosomal abnormalities. Chromosomal abnormalities are Down syndrome or Patau's or Edwards. There's other syndromes where you have too many copies of certain genes, or certain chromosomes. And this happens in the majority of cases because of a problem when the eggs are dividing and trying to spit out some of the genetic material. It doesn't work well as you get older. So in your 20s, about 5% of the cells might be abnormal. Once you get into your 30s, about 10 to 25% can be abnormal. And once you hit later, into your 40s, about 50% will be abnormal. What does this mean? This means, and what this signifies is the miscarriage rate, the likelihood of miscarriage. In the general population, the likelihood of miscarriage is about 10 to 15%. And as you get older, that miscarriage rate goes up higher because of the quality of the eggs is not as good to begin with. So the chromosomes are off, and that baby that would have been could never survive outside the womb, and the body rejects that. So when I talk about biological clock, I'm talking about all these events that are happening: egg loss, egg quality, ability to have children. Wouldn't it be nice if you could just sort of freeze time? We're going to talk about that later, what needs to be done. چاره چیست؟ من از دکتر برگر این سوال کردم که این ساعت یا تقویم بیولوژیکی که دکترها ازش صحبت میکنن و به طور خودمونی
مادرها همیشه با دختراشون ازشون سوال میکنن مادر جون کی میخوای بچه دار بشی؟ دلیلی داره. این علتش در رابطه با تعداد و کیفیت تخمک ها در تخمدانه. تخمک ها تعدادشون حد اکثر تعدادشون در زمانی است که یک دختر به عنوان جنین در رحم مادرشه، در 5-6 ماهگی که حدود 5-6 میلیون تخمک در تخمدان هر جنین دختر وجود داره. در موقع تولد این تعداد بین اون چند ماه 5 و 6 و 7 ماهگی دوران جنینی کم میشه، از 5 میلیون 6 میلیون به 1 میلیون میرسه و زمانی که یک دختر جوان به سن بلوغ 12-13 سالگی میرسه حدود تخمک ها تعدادشون به حدود 400,000 تا میرسه که هر ماه این تعداد مرتباً کم میشه. هر ماه حدود 1000 تا از این تخمک ها از بین میرن و یکیشون تخمک گذاری میکنه. عمر تخمدان ها در انسان حدود 30 ساله. این عدد بسیار مهمه که به یاد داشته باشیم، به خاطر اینکه کسی که مثلا در 12 سالگی یا 13 سالگی عادت ماهانش شروع شده، 30 سال بعد یعنی در 40-42-43 سالگی تخمدانهاش تقریباً از تخمک و یا از تخمک هایی که کیفیت خوب داشته باشن و هورموناشون به اندازه کافی و قوی باشه تخلیه شده. این چه اهمیتی داره؟ همونطور که در شروع برنامه بهتون گفتم، این درست مثل آفتابه که در روز از ساعت 6 صبح که طلوع میکنه ساعت 12 ظهر به حد اکثر شدت تابندگیش میرسه، شدت گرماش میرسه و پس از اون شدت و حدتش کمتر خواهد شد، به طوری که ساعت 5-6 بعد ظهر هنوز روشنه ولی شدتش رو نداره. تخمک هم همینطوریه. خانمایی که 39, 40, 41, 42 سالشونه قیافشون خیلی طبیعیه. خیلی هاشون حتی میگن آقای دکتر من مثل دختر خانم 30 ساله میمونم. حرفشون هم درسته ولی تخمدانشون 40 سال است، 42 سال است. و این اشکالش چیه؟ وقتی به اینجا میرسه تعداد تخمک ها کمتره و مهمتر از اون کیفیت تخمک ها ناجوره. قدرتشون برای باروری زیاد نیست و اگر هم هست متاسفانه 50% از اونها به طور مثال در سن 40 سالگی 50% از این تخمک ها ناهنجاری های کروموزومی دارن، مثل داون سیندروم، مونگولیزم، مثل ادوارد سیندروم و اینا خیلی هاشون هم منجر به سقط میشه. به طور مثال یک خانم 25 ساله 100 تاشونه که بگیریم حامله شدن، در 25 سالگی از این 100 تا 5 تاشون تا 7 تاشون 5 تا 7% به طور طبیعی جنینشون سقط میکنه. در سن 40 سالگی این 5% به 50% میرسه. علتش ناتوانی تخمک در تخمدانه. برای همین هم هست که ما توصیه میکنیم که برای حامله شدن، برای بچه دار شدن، خانم ها اگر میخوان از تخمک خودشون استفاده بکنن تا سن 35 37 تا 40 سالگی، پس از اون این شانسشون کمتر میشه. حالا ولی چاره هستش راجع به این که بهش میگن منجمد کردن تخمک ها در سنین جوانی. به طور مثال یه دختری که طبیب شده یا لویر شده، حسابدار شده، متخصص کامپیوتر، 32 سالشه 34 سالشه، هنوز شوهر نکرده و دلش در سالهای آینده بچه میخواد،
این میتونه تخمکش رو فریز بکنه که 5 سال بعد 10 سال بعد که اگه دلشون خواست بچه دار بشن از تخمک خودشون استفاده بکنن. من الان از دکتر برگر راجع به اگ فریزینگ، راجع به همین منجمد کردن تخمک ها سوال میکنم که بعد صحبتاشون رو من به فارسی براتون ترجمه خواهم کرد یا تفسیرش خواهم کرد. Josh, why don't you tell us about what are the possibilities? What can we do, as you said, to stop this clock? که این تقویم و این ساعت رو ما نگه داریم. To stop the biological clock. Yeah. So, you know, the thought process is like physically, how do you stop the aging process, right? You work out, you eat right, you take your vitamins, and you go to yoga, you meditate, or you do those things, and you can help prevent the aging process in your own body, right? You avoid the sun, you avoid this, you do that, and that helps. But the ovaries don't care. So as you're aging, they feel that age no matter how healthy you are, no matter how many yoga classes you go to, no matter how much you swim or jog or work out. So what can we do to help? We can harvest those eggs. What does that mean, harvest? Well, it's like going through an IVF cycle, in vitro fertilization, without the fertilization. You take a young, healthy woman who is not ready to start a family but wants to save her fertility potential at that age. You give her some medicines. You make the ovaries produce more eggs than they would normally. And you take those eggs and you put them into a deep freeze. It's like a flash freezing, a snap, and that prevents ice crystal formation. And with that process, for women who are under 38 years old, with 15 to 20 eggs frozen, you can have about a 60 to 70% chance of one live birth, at least. This is the same idea that was used to save women their fertility potential if they were undergoing a cancer treatment or something else, God forbid, that something else was happening and they were going to lose their ovaries. They could maybe go one cycle of this and freeze time for them there so that when they came back later in life after their treatments or something, they would have a potential. But it's not experimental anymore. They took it off the experimental list. It's not for everyone. A 20-year-old who is not undergoing cancer treatment should not be undergoing this under most circumstances. But a 30-year-old or a 32-year-old who's in law school or graduated from law school, going up the corporate ladder, working her way up, not ready for a family, possibly has a husband or possibly doesn't at this time, but knows that it's not the right time, but they're worried about when the right time will be, they can freeze that. They can stop time by getting those eggs now. And it doesn't matter when you put them back in, because you could be 40, you can be 50. But the eggs themselves are only as old as the time that you took them out of the body. Thank you, Josh. دکتر برگر، من ازشون پرسیدم چاره این که جلوی این سرعت یا جلوی این تقویم بیولوژیک، ساعت بیولوژیک رو ما بگیریم که یک خانم جوونی که 32 سالشه، 35 سالشه، 37 سالشه و دوست داره که در آینده بچه دار بشه، ولی در شرایط فعلی یا ازدواج نکرده یا میدونه که تا چند سال، 2-3 سال آینده ممکنه ازدواج نکنه، شانس بچه دار شدن در آینده براشون باقی بمونه.
دکتر برگر گفتن که ما میدونیم که در زندگی برای جلوگیری از پیر شدن یوگا میکنیم، شنا میکنیم، اکسرسایز میکنیم، غذای خوب میخوریم، eat good food، لایف استایل خوب داریم. ولی متاسفانه هیچ کدوم از اونها، از این کارهایی که میکنیم برای سالم بودنمون که کارهای بسیار خوبی هم هستن، هیچ یک از اینها به بهتر شدن کیفیت تخمک کمکی نمیکنه. همونجوری که قبلا در چند دقیقه پیش هم من گفتن، تخمدان ساعت خودشو داره، تخمدان سیر زندگی خودشو داره. یک زندگی 30 ساله که بهتون گفتم 12 سالگی شروع میشه، 42 سالگی تموم میشه، 35 سالگی شروع میکنه به سرعت پایین اومدن تعداد تخمک ها و کیفیت تخمک ها. برای اینکه به این خانم ها، به طور مثال یک خانم جوانی که رفته طبیب شده، لویر شده، آرکیتکت شده، حسابدار شده، متخصص کامپیوتر شده، 32 سالشه، 35 سالشه و هنوز ازدواج نکرده و دلش بچه میخواد، ما میتونیم از اینها تخمدانشون رو تحریک بکنیم با یک سری داروها و حدود 10 15 20 تا تخمک از اونها بگیریم و این تخمک ها رو فریز بکنیم و این تخمک ها فریز شدن 5 سال بعد، 10 سال بعد هنوز کیفیت اون تخمدان 35 ساله رو دارن یا 32 ساله رو دارن و حتی کسی میتونه با این روش، با منجمد کردن این تخمک در 45 سالگی، 48 سالگی، حتی در 50 سالگی هم اگه دلشون بخواد حامل بشن و این واقعا این کار به عنوان یک بیمه است. It's an insurance policy you buy, insurance policy you provide for yourself, for your future to secure that 10 years from now you can have a baby. Right. So, I mean, everyone makes fun of the name, but they like to call it eggsurance, right? Yeah. And what is it really? It's the idea that you've saved your ability to have children for the future. But let's not lie. Let's not be deceptive here. There are no guarantees in life. But you absolutely don't have a chance if you have nothing. So there's the possibility. This is some sort of an insurance policy that tells you that if you do this, at least you have the potential saved. That's number one. Number two, remember, you're not, just 1 or 2 eggs is not something to do, go and say, oh, I have 2 eggs frozen. I said the number is fairly high. It's 15 to 20, which is in a younger woman, typically that's an easy number to get to. But as you get older, as you get towards 40 or 42 or 43, that's not the time to start thinking about saving your eggs to re-put back into your body at 50. Because like I said before, once you hit your 40s, the likelihood of having a chromosomal abnormality just sort of sitting there in the egg is greater than 50%. Okay. So the time to do this and to make sure is it really in your 30s, your low 30s is best, pushing it past up until about 38 or so. Okay. And not at 20 years old. You don't need it. Absolutely. دکتر برگر چند تا مسئله رو گفتن که من دلم خود راجبش بیشتر تاکید بکنم، درست که بین صحبت ها گفتیمش. یکیش این که همونجور که من گفتم این یک حالت مثل این که واقعا تهیه یک اینشورنس برای بچه جار شدن و دکتر برگر یه لغت گفتن که شاید بعضی هم دوستشون نداشته باشن ولی این لغت اگشورنس رو به کار میبرن، یعنی اطمینان میدن که بعداً شانس حامل شدن زیاد میشه. دکتر برگر تاکید کرده که من دلم میخواد اینو حتما بگم.
در زندگی خصوصا در مسائل پزشکی هیچ چیزی 100% نیست و ایشون گفتن که و منم کاملا باش موافقم که شانس بچه دار شدن با این منجمد کردن تخمک ها در سن 32 سالگی، 35 سالگی، 36 سالگی که مثلا 5 سال بعد در 42 سالگی یا 10 سال بعد در سن 46 سالگی یا 48 سالگی اگه بخوان بچه دار بشن شانسشونو از 0%، یعنی که اصلا شانسی ندارن، به 60 تا 70% میرسونه و این به نظر من یک شانس بسیار بزرگیه، یک موهبتی است که فعلا ظرف 10 سال 15 سال گذشته نصیب ما شده که ما میتونیم به بیماران خودمون هدیه بدیم، اینو برشون اجرا بکنیم. یک مورد دیگه I'm going to talk about the cancer situation. یک مورد دیگه که دیگه این ربطی به سن نداره و من دیدم حتی یه دختر 21 ساله متاسفانه 23 ساله یک دختر جوان مبتلا به یک سرطان میشن، سرطان خون یا هر نوع سرطانی و اینا در اثر شیمی درمانی یا رادیوتراپی، اشعه درمانی، اینها اگر این کار انجام بشه، شیمی درمانی بشه، تخمدانهاشون کاملا از تخمک ها از بین میرن و شانس بچه دار شدنشون در آینده وجود نخواهد داشت. برای همین از این دختر دیگه مهم نیست سنشون چیه، حتی در سن 25 سالگی هم باشه، 20 سالگی هم باشه، از اینها ما مجدداً با تحریک تخمدانهاشون 15 تا 20 تا 30 تا تخمک رو میگیریم و فریز میکنیم که پس از درمان و پس از بهبودی سرطان بتونن از این تخمک ها استفاده بکنن و بچه دار بشن. و این روش در ابتدا، روش منجمد کردن تخمدان ها فقط برای این بیماران بود تا 10 سال پیش، 7 سال پیش، ولی فکر کنم حدود سال 2010 بود. I think it was 2010 or 11 that ASRM said that egg freezing is no longer experimental. Approximately that time. Yes. حدود 4-5 سال پیش این برای همه خانم ها عادی شد، تجویز میشه. خانمایی که بالای سن 32 34 35 هستن و دلشون میخواد در آینده مثلا 10 سال بعد 7 سال بعد بچه دار بشن. من الان از دکتر برگر میخوام فرق بین منجمد کردن تخمک و منجمد کردن جنین رو بپرسم، برای اینکه اینا 2 تا پدیده مختلف هستن و جالب این که شانس حامل شدن در این 2 تا هم متفاوت است. Josh, I'm going to ask you please to discuss embryo freezing versus egg freezing. All right. So embryo freezing is what happens after fertilization occurs. We saw the beautiful video earlier of the development of the human embryo in the initial stages. So we talk about it in the lab about day 1, how many fertilized, day 3, how many grew, and then from day 3 to day 5, how many continued to grow. The number of cells there starts going exponentially, where you go from 2 to 4 to 8, 16 obviously, 32, and then you get to this stage by day 5 that has a hollow center that's filled with fluid called a blastocyst. So embryo freezing is done at the blastocyst stage in today's day and age. They used to do it a little bit earlier, and they used to do it using what's called a slow freeze method. Slow freeze is where you want to avoid ice crystal formation because that destroys the cell. Anyone who knows, take a Coke bottle and put it into the freezer, it's going to expand and break. You put any water into the freezer, as the ice freezes, as the water freezes and turns to ice, it expands and breaks its shell, whatever's containing it. Well, the idea behind
the freezing process is that you're going to change out some of the water, put it into like an antifreeze or a freezing solution, and you want to keep it in suspended animation then without forming ice crystals, because the ice crystals are what break the egg up or embryo. So the newest technology, part of which was developed at the Cha Fertility Center here in Los Angeles. Dr. Hong, who's the embryologist over at the Cha Fertility Center, helped to develop the technique of vitrification that's being used around the world as the gold standard. Grid vitrification is what he uses. And what happens is, instead of slow freezing, it's flash freezing. And it instantly freezes it in liquid nitrogen, and happens so fast that ice crystals don't have a time to form. So the difference between embryos and eggs at this point have a thaw rate that's incredibly good. So the likelihood of surviving is in the 90% range. The likelihood of being pregnant after the thaw is higher for embryos than it is for eggs. There's about a 20% difference. So if you had your choice, and if you have a partner already, do I recommend egg freezing? I don't actually. I recommend embryo freezing if you already know that you have your partner and you're going to freeze something. Do embryo freezing because it's better. But that being said, if your only option is egg freezing, then go for that option and don't be afraid. Thank you, Josh. من از دکتر برگر سوال کردم که فرق بین منجمد کردن تخمک و جنین چی هستش. همچون که میدونین جنین تخمکی است که نطفه مرد اسپرم وارد اون شده و تخمک رو تبدیل به جنین میکنه که یک سلوله، بعد 2 سلول میشه، از 2 سلول 4 16 32 64 و وقتی در روز 5 تقسیم های سلول های جنینی به حدود 150 160 سلول میرسه، ما میتونیم اینو منجمد بکنیم. دلیل این کار اینه که چند تا دلیل هست. دلیل اول اینه که ما معمولاً در موقعی که تخمک رو میگیریم از یک خانم جوان 1 و 2 تا نمیگیریم. حدود 15 تا 20 تا کم و بیش، بین 15 20 و گاهی هم حتی کمی بیشتر تخمک رو ما میگیریم و در همون ماه جنینی که تشکیل میشه 1 یا 2 تاش رو وارد رحم میکنیم به امید اینکه همونچه قبلا گفتم این جنین بچسبه به دیواره رحم و به زندگیش ادامه بده. ولی اگر خانمی در مرحله اول IVFش حامل نشد، ما میتونیم از جنین‌های منجمد شده که اونو ذوب میکنن اونو در ماه‌های بعد در رحمشون منتقل بکنیم. که حالا جالب این که ظرف چند سال گذشته ما متوجه شدیم که شانس چسبیدن جنین‌های منجمد شده به داخل رحم بیشتر از جنین تازه است. چرا؟ به خاطر اینکه در ماهی که جنین تازه رو وارد رحم می‌کنیم ما تخمدان‌ها رو تهدیه کردیم و هورمون‌های خانم‌ها بالا رفته و اون بالا رفتن هورمون یک مقداری محیط رحم رو ناهنجار میکنه. ولی ماه بعد که عادت ماهانه طبیعی خانم هست و هورمونشون در حد طبیعی، شانس این حاملگی بیشتر میشه. دکتر برگر گفتن که در جنین هایی که ما
منجمد میکنیم وقتی که آب میشن ذوبشون میکنیم از اینها 90%شون زنده باقی میمونن، یعنی 90% ما میتونیم ازشون استفاده کنیم. یعنی از هر 10 جنینی که ذوب میشه وقتی که این ذوب شدنشون رو آب میکنیم 9 تاشون هنوز سالم هستن و میتونن منتقل بشن و شانس حاملگی در اینها همچون که بهتون گفتم بیشتر از جنین تازه است و خیلی بیشتر از منجمد کردن تخمدان هست. Yes, Josh. So I wanted to discuss just a touch more about the process. And what I mean by that is when you fertilize an egg, let's say you freeze an egg, and that's what you decide on doing, and you come back 10 years later. We actually don't have a lot of data worldwide on women who've come back yet, because this was just, as you said earlier, this was just approved in a non-experimental way. So we don't have 10, 15-year data, but we do have about 900 or so cases total, not at my facility specifically alone, but all total that there have been approximately about 900 births from women who've come back after egg freezing. And the data shows that there is no real increase in genetic defects or mutations or physical anomalies or mental retardation or anything else like that. Nothing over the general population, which is great news because it tells you that doing this is not harmful. It doesn't hurt that growing baby in the future. So once you find your partner and you decide that it's time to move forward with those frozen eggs, you have to thaw the eggs. So even at a 90 to 95%, it's about 95% thaw rate at this point, but the egg still has to fertilize just like it would in a normal situation. And that's not a guaranteed perfect process. Even if you put the sperm into the egg via ICSI, intracytoplasmic sperm injection, it's not 100%, even in a 25-year-old. That being said, you have to do this with a number of those frozen eggs until you get one that grows and continues growing to day 5. So the only downside to this technology in and of itself is right now, at this point in time, our ability to do genetic testing on those eggs is minimized. You can do it, but we prefer that you don't. And we also prefer that you don't thaw, create embryos, freeze, and then thaw again for implantation. So typically when a woman is ready, it's time to go and start trying to make those babies and make it happen at that time, not for doing further testing and doing freezing embryos for even a later date. Thank you, Josh. دکتر برگر راجع به مراحل منجمد شدن یه مراحل تکنیکیشون گفت که من دلم نمیخواد زیاد راجع به اون صحبت کنم، ولی راجع به اینی که مطمئنم این سوال در هممون هستش و سوال بسیار بجایی هم هست که آیا این منجمد شدن تخمک یا جنین اثری روی بچه میگذاره یا نه. دکتر برگر گفتن در مورد تخمک، همچون که بهتون گفتم قبلا هم، چون یه چیزیست که ظرف 5-10 سال گذشته استفاده شده، ما لانگ ترم بیش از 5 یا 10 سال نداریم، ولی در 1000 خانومی که حامله شدن در اثر از طریق تخمک فریز شده، بچه هاشون هیچ فرقی با بچه های طبیعی نداره، چه از نظر کروموزومی چه از نظر رشدشون. ولی ما تجربه خیلی بیشتری در جنین منجمد شده داریم، برای اینکه جنین ما الان حدود 20-25 ساله که ما داریم منجمد میکنیم و اینها رو پس از 10 سال 15 سال که جنین رو حتی
از فریز در آوردن آب کردن و وارد تو رحم میکنیم، نه اینکه شانس حاملگی وجود داره، حتی شانس بیشتر از حالت طبیعی هست، جنین تازه هست، بلکه این شانس وجود داره. من خودم خیلی جالبه، یک بیمار داشتم که 12 سال پیش، یه خانم جوان بودش، 12 سال پیش ما اومد و با IVF حامله شدن و تعداد تخمکی حدود 15 تا جنینشون رو که باقی مونده بود ما فریز کردیم و ایشون 12 سال بعد اومدن مجدداً بچه میخواستن و ما 2 تا از جنین‌های منجمد شده رو که آب کرده بودیم منتقل کردیم به رحمشون و این بار مجدداً 2 قلو حامله شدن و خیلی جالبه این بچه ها از نظر ژنتیکی همسنن، به خاطر اینکه ما از همون جنین های 12 سال قبل استفاده می کردیم، ولی با وجودی که اینا از نظر جنینی همسن هستن ولی از نظر تولد 12 سال با همدیگه فاصله دارن و این یک پدیده ایش که میگم هم که میگم موهبت نصیب ما میشه. این پدیده است که 30 سال پیش زمانی که من شروع کردم به پرکتیس نازایی وجود نداشت. چنین چیزی رو من نمیتونستم به خانم هایی که بچه دلشون میخواد آفر بکنیم، تقدیم بکنیم، بدیم بهشون، ولی الان هستش. I just talked about a patient that I had who we did IVF. She got pregnant and then 12 years later she came and we put 2 of the original embryos and she got twins. And these 2 babies, these 2 siblings, although genetically they are the same age, but chronologically they are a dozen years apart. That's right. And what I said is, we did not have, when I started 30 years ago, practice of medicine, we did not have such a thing for me to offer to pregnant women. Yep. Now we do. That's right. So we have about 10 minutes left, Dr. Berger, my lovely colleague. So you have anything that you'd like to talk about? I thought of, as you were talking, the reason why freezing, unfreezing, freezing, and unfreezing again is not as good. And I sort of thought about the wedding cake example. And imagine at the wedding, you know, everyone freezes that one piece of cake that they're going to eat at the 1-year anniversary. You thought after deep freeze, and if you're careful, you can get it to taste just right. But then imagine trying to freeze that again for the 10-year anniversary and then taking it out of another deep freeze and getting it just right again so that it tasted as good as the day that you got married. It's very difficult at best. Technology is always changing, and our ability to do things is always changing, just like you just used this incredible example. You gave someone 2 lives almost. 3 lives total, but 2 separate lives, 2 separate parenting opportunities. One time to start a family at this point, 12 years later when they learned so much and done so much and experienced, and they were ready to have a different type of family experience. Not better, not worse, different. And then they got that opportunity. What a blessing, what a gift of life you were able to give. The opportunities, remember what we've always discussed here, is that 1 in 7 women around the world suffer from this medical condition. It's not a punishment. It's not because someone gave you the evil eye. It's not a curse. This is a medical diagnosis of infertility. I wish it was covered. I wish governments around the world, just like heart disease, just gave it because it is a diagnosis. It's a medical issue. So 1 in 7 have this, but the hope and the beautiful part is that 3 out of 4 women can be helped with this.
3 out of 4. Thank you. دکتر برگر دو تا چیز رو گفتن که من دلم میخواد بگم. یکی این که این منجمد کردن با وجودی که چیز بسیار خوبیه، میگه ما یک بار یا حد اکثرش 2 بار میتونیم اینو از حالت انجماد در بیاریم و ایشون مسئله کیک رو به کار بردن که گفتن یک کیک خیلی خوشمزه رو وقتی که چند بار توی یخچال میگذاری، تو فریز میذاری و آبش میکنی، اون مزه رو نخواهد داشت. ولی من خودم با تجربه‌ای که خود من دارم، من این کیک به جای کیک بستنی رو به کار میبرم که بستنی رو وقتی تو فریزر میگذاریم، تکنولوژی که الان در اختیار ما هست واقعا مثل همون بستنی در فریزره که میشه ازش چندین بار ازش بیرون کشید و استفاده کرد. و چیز دیگه که من اینجا میخواستم بگم، دکتر برگر گفتن که نازایی رو بایستی مثل هر بیماری دیگه نگاه کرد و نباید بگیم تقصیر مرده یا تقصیر زنه، نباید اینو بلیم گیم رو به کار ببریم و اینو باید به عنوان یک بیماری تلقیش بکنیم که این روزها ما این موهبت رو داریم که بیش از 50-60% اونا رو کمک بکنیم، در حالی که زمانی که من 30 سال پیش شروع کردم از هر 4 نفری که پیش ما می اومدن 1 نفرشون بیشتر حامله نمیشدن. من برای اینکه حسن ختامی داشته باشیم از آقای بهروز خواهش میکنم که اون عکس پیکنیک رو بگذارن که اینو من همیشه به عنوان یک نوید خوش میگم که من همه ساله برای مادران نازایی که به محبت مادری نائل شدن یه پیکنیک من گذاشتم که این پیکنیک رو نمایانگر مثبت بودن و کمکی است که ما میتونیم به بیماران نازا بکنیم. این عکسی رو که الان دارین میبینین حدود 300 تا 400 تا از پدر و مادران هستن با بچه‌های 1 قلو و 2 قلوشون که در یکی از پیکنیک های روز مادر من گرفته شده. علتی که من این عکس رو دوست دارم و میخوام که حسن ختام برنامه باشه اینه که این نوید رو، این امید رو به همه بدیم که نازایی نیمه خالی یک لیوان نیستش. در نازایی امید هستش، در نازایی خوشحالی هستش. ای کاش دکتر برگر و من میتونستیم بگیم که 100% کسایی که میان پیش ما میتونن حامله بشن. امیدوارم من زنده باشم اون روز رو ببینم، همونجوری که از 25% به 60%، 70% رسیده، در بعضی مواقع به 100% هم برسه. ولی فعلا این عکس رو که اینجا میبینین برای من، برای خود من شادی آفرینه که من مسئول و من مشارکت داشتم در این شادی که خانواده ها براشون داشتم. I'm just telling them that this is such a blessing, such a privilege for you and me to be there, to participate in creation of these beautiful families. It is an absolute gift. It's a privilege to be welcomed into someone's life, to be asked to help, and to be privileged enough to be chosen to be someone who can be a steward through this very difficult time and to help them to make wise decisions, to realize their dreams and their hopes for the future of their family and their family's family. دکتر برگر هم این احساس خوشحالی و محبت رو با من شریکه. میگه که منم احساس میکنم که من یک فرد انتخاب شدم از طرف پروردگار که بتونم این کمک رو به پدر و مادرهایی که دلشون بچه میخواد بهشون کمک بکنم. ازتون خداحافظی میکنم تا برنامه آینده با دکتر برگر درباره یک مسئله دیگه نازایی صحبت بکنیم. Thank you, Josh. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you. Always a pleasure.